Jadi ya seneng aja ternyata kita bisa ngelewatin semua ujian kehidupan berdua ya. Jadi yang awalnya aku jujur sama Abi tuh termasuk orang yang takut ya sama Abi karena pemberitaan Abi, tapi justru sekarang aku orang yang paling tahu ya. Meskipun 6 bulan seperti aku bilang, 6 bulan kayak 6 tahun karena kita intens, kita komunikasi terus, dan yang paling jelas adalah aku sama Abi tuh semuanya karena Allah ya. Jadi benar-benar ngerasa karena dituntun sama Allah, ya yakin aja. Nah keyakinan itu yang aku bilang sensasi apapun kita rasakan sebagai terkat ya. Betul. Karena memang hubungan saya sama Vena itu awalnya benar-benar hanya ketulusan, keterbukaan, kejujuran. Jadi tidak pernah ada intrik apapun, tidak pernah ada maksud yang tidak baik satu sama lain. Benar-benar kita merasakan di umur kita yang sekarang ini bahwa memang cinta yang tulus itu ada. Kalau Allah sudah berkehendak, kita minta sama Allah, Allah memberikan rasa itu semua. Jadi itu. Vena itu support keluarga luar biasa. Iya, acara kita boleh dibilang berkali-kali ya. Berkali-kali dan berkali-kali pula supportnya Feral, Atala, termasuk keluarga besar kita ya. Mereka benar-benar kayak jadi menyatu gitu loh. Jadi belum pernah juga aku dalam perkawinan yang benar-benar keluarga besar itu yang dari Makassar, dari Bali, ya dari mana-mana tuh bisa kapanpun kita bikin acara tuh. Dari Jambi. Iya, itu bisa rajin datang semua gitu. Termasuk Feral sama Atala yang aku tahu Feral tuh susah banget waktunya. Atala juga plus sama temen-temennya, sahabatnya, pacarnya ya. Jadi kita ngerasa disupport banget kehadiran semua orang yang kita sayangin ya dia. Alhamdulillah begitu banyak support, begitu banyak. Ya itu yang tadi saya bilang, hari ini kita lebih bersyukur aja kepada Allah atas segala berkah, rahmat, ridhonya yang Allah berikan kepada kita berdua. Gimana nanti sekarang lihat Atala juga bawa pasangan? Iya. Ya pokoknya kalau kita nih sekarang di titik yang udah selesai nih acara kan, ya kan. Jadi tinggal melanjutkan hidup ini dengan lebih banyak quality time sama anak-anak, terutama Abi nanti udah punya schedule ya. Pokoknya yang aku rasain punya suami tidurku sampai ngorok. Karena apa ya? Capek. Tapi dulu nggak ngorok loh. Ini katanya Abi ya. Kenapa nih? Karena lepas jadi ya? mungkin ya selama ini bebannya Mena ini mungkin 9 tahun terakhir ya. Jadi mungkin karena kan saya bilang begitu menikah segala beban yang berat insya Allah pindah ke saya. Karena saya pengen setiap harinya dia tertawa, melihat dia bahagia. Karena baiti jannati itu bisa diraih kalau di dalamnya ada seorang istri yang berbahagia. Itulah yang saya cari. Jadi rangkaian Mbak Vena yang katanya orang Ya. Apa? Tanggapi Mbak Vena yang ada ketahuan orang gimana tanggapan Apa? Mbak Vena ketahuan ngorok gitu. Oh, ya itu saya ternyata makin cinta gitu. Karena memang benar saya begitu lihat tuh Mukanya ini banget ya, innocent mukanya ya. tuh sangat berbeda dengan ada yang sekarang ini gitu. Jadi itu, tapi kayak saya seneng banget, saya usap-usap dia lagi tidur. Terus kadang pagi itu saya usap-usap sampai dia bangun, sampai akhirnya kita sholat subuh. Gitu lah. Ya senang lah kan dimanja ya. 9 tahun sendiri otomatis biar gimana pun sekuat-kuatnya perempuan tuh pasti butuh laki-laki. Ya alhamdulillah, makanya kenapa tidurku ngorok, aku tambah gemuk karena tidurnya nyenyak banget. Nggak pernah mimpi sampean, dan kedua makan jadi berasa. Kadang kalau enak. sebelum tidur saya suka pijitin dia juga gitu. Kan dia senang dipijitin tuh. Ya alhamdulillah. Untung saya dulu belajar di beberapa tempat tidur.